Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan a perla adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Adda nakainlabak a kabaranggayak. Agayatak launay kankwana. Nga uray ammukmed nga awan panagayat na kanyak. Kat daytaman ti innak ita isalaysay. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Perla dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. O anya, rumartayin ton bigat. Awan mo't sarot tayo ti opisina. Intag gatang iti masapsapul ta. Agaliwak say tamot O sige, rumortain ton bigat. Dagasun kanto inton agsapa Sige, orayan ka, Perla. Makimisa tantupay, sakbay nga ag-shopping ta. Ha? Ti sumungad. Ni Fredo. Hello, Fredo. Na? Di nakapay sinungbatan. Agdardaras ngamin. Di ko namket di. Talaga asuplado da di lalaki. Jakman amo noon niya tinagustom kan kuana. Suplado mo, aging tataor laang. Anya? Ala, inakon. Sige, inkamutin. Agkita tantulangan inton bigat. Sige, Janet. Nakaluto ako, nanang. Mangantayon. Sige, tagidasarak nga road. Apag iso, simbang peutan ni tatang mo manipod garden na. O sige, nanang. Agidasar kayo lata. Tayo nakpadigwan ni Fredo. Anya, kanaayon mo apadigwan. Ngam di nakapay pinadigwan nga uray itinaminsan. Apay, no agpadigukan, masapul apadigwan da kamat, nanang. Ay katwan Wano, adan samot na limod a panagayat mo iti dayjay abarok. Aklunak, nanang. Agayatakin ni Fredo. Anya, katno di na kanto pa'y pagan-ano a kasarita. Lablab san nakalaang numasabat na ka. Saan mat, nanang? Katungtungtung nakmat, Apay nga road, nga idinasabat ta ijay dalan, di nakapay pinansen. Kat, mabain, Aho, ay naperla. Awan panagayat na dayjay ken ka. Sana balin. Basta inakpadigwan. Hello, Fredo. Fredo, ilukat mo tiri daw. Umay kalapadigwan. Mutuin tayo padigom, tingkan. Oh, adtoy. Paksiw at tilapia. Naimas da ito'y. Urayan to'y malukong mo. Sige, uray suplado ka, Fredo. Agayatak latakan ka. Napasnag ti panagkararag mo ita ijay simbaan Anyang iting kararag mo. Inkararag ko, asapay la kumata agayat kanyak ni Fredo. Ay, kabaliktad mo ting kararag ko. Apay, anya mo tinkararag mo. Asapay la kumata saan kan nga agayat ka ni Fredo. Gaputa suplado dayjay. Kunamlan asino akataaran. Anya? Wan, kasta talaga ting kararag ko. Ala, mangantakit din. Tamapan tapay ijay mol. Igatangak ni Fredo iti jacket. Anya? No di mo to pa'y maigatangan ni tatang mo iti jacket? Ita, igatangam ni Fredo? Kat saan kayo mat nga agayan aya? Wan, tabarang agayat ton kanya. Hay, Perla, kaano ka nga tama bagbagaan? Masurunakan ka. Nalakit din, mangantan. Siya kun ti agbayad iti inorder ta. Tapno saan kan amasuron kanya. Naimbag arabiim, Perla. Kastamat kan ka, istong. Mabalin ka dit agdaton kan ka. Mabalin ko ma. Ngam adamot ngaminan magustuak asabali. Amok no asino, ni Fredo. Nupay kasta. Sa anak amawanan itinamnama. Kat pang asim.
Tadi na ko malapdan asumarong karkan ka. Wan, istong. Awan magparikot iti dayta. Kat uray ada sa bali nga ay ayatam. Bay anak lat ako maamang ipakita. Iti panagayat ko kan ka. Addakan ka dayta, istong. Sarungkaran naklat ta dito balay. Ngam saan ka amang namnama asong batan ka. Taimbagak matankan ka. Addan ay ayata. Amaw, Perla. Kayat ko ni Istong, aparakan ka. Tata? Uray siyak, magustuak na istong, aparakan ka, Perla. Agasam nay, adda inyag na anatang, repulyaw kan patatas. Kan makita, ti kinagagat na. Nagagat nga aggardain. Nalawa, ti gargardinan na. Isu amanangdan, itimang tulong kan kuana. Inak maturugan. Ay na, Perla, denggem ti bagbagabikan ka, tapagsaya atam. Jak nga rod kayat ni istong. Awan mabalin nyo. Tani Fredo ti kayat ko. Si kamanan, Wan, padigwan ka iti sinigang abangos. Adoy, oh. mabalin ka di. Ipanaw munday tabangus mo. Taamangan no adda gayuma dayta. Adda pa itid ko kan ka. Inggatangan ka iti jacket. Sigurado ang magustuhan. Pumanaw kan. Kat saan kan nga agsubsublipay. Awan pa nagayat ko kan ka. Saan ka akayat? Maawatam. Ala, pumanaw kan. Anya matan. Nagsakit matan ti pa nagsasauna. Aramidak mati amin. Tapno umasidag tirig na kanya. Ngam pinabainan naklat. Ay na, anak ko aya. Bidot mo mo't ngamin. Arig na si kati agar-aram iti kastangar aramidam. Akasam, insagutam pa'y iti jacket anangina. Di kanto pa'y makagatang iti kawas mo anangina. Ninanang mat. Ay anak ko, sursurwam nga ayatan ni Istong. No iso ti ayatam, sigurado nga agragsak kanto iti danana. Ngamin, talaga ang nagagad ken naanos. Dala, di ka nagsangit akasta. Likli ka mo, Deja Alfredo. Gapo ta nagalas, ti ugali na. Ay, nagpayag ti Di papagluganan ta. Sa bagay, nasapapay. Santa maladaw. Wan, nasapa pa'y mat. Oh, hello Fredo. Good morning. Nakaporma ka ita. Wen, tayo naksabtan dyan nobyak. Agkita kami dyan bus station. Ah, adagaya mo nobyam? Wen, Umay kayo agluganan. One Istong! Intan Perla, makilugan tan iti napintas alugan ni Istong. Itulod kayo naging gayo opisina yo. Saanin istong? Kababain mat kan ka. Hoy, Istong! Kukwam ka di dayto alugan? Juan, Janet. Hoy, siguro. Swerte ka iti panaggargarden mo niya. Day tati pagyamanag iti apo. Ay na, Istong! Naggasat ni babae ang maasawam. Ngamin, saan to nga agkonsumisyon? Agkalaysan ni Fredo. Nadamag mo ka de, Perla. Agkalaysan? Nanang, apay ang masairat akastoy. Ay, anak ko. Agayat ka kankwana, ngem, di na kapagan ano. Kat ita, agkalaysan. Ay, sus, saan arumba nga agsangit ka akasta, anak ko? Wala nang... Adayta, napunas kong dagitilwak. Saan ako nga ang sangit pa'y? Aklo naklaangan asana ni Fredo ti para kanyak. Wan, anak ko. Adda di ta tinapudno nga agayat kan ka. Ni Istong, kat iso ti magustuhan may kanitatang mo apara kan ka. Nanang, Sapay kuma,
Tamaibawing ti panagayat mo ken kuana. Amo ka maliliday ka, tapi manawan ni Fredo. Simurot iti agbaling asawa na. Ta ijay lugar ti babae ti pagkalaysaan da. Isto. Anya nga tanong intay agrelax. Ha? Sa gino? Ijay bye-bye. Intayo ijay laon yon. Maturog tayo iti may sa resort. Anya? Kadwata dagiti dadakkel mo. Kastamatan dagiti dadakkel ko. Ha? Away sa mata ni Janet. Agaliwak say tayo. Tapno makailiw-liwag ka. Kanawan pagparikotan nyo, tasyak ti makamo iti gastos. Anya? Ay, makaparelax nga agpaiso dito igid ti baybay. Oh, umay dito yung kubo-kubo ni Estong, oh. O Antoy, agmerienda kayo pa. Linuto ni nanang ko daytoy. Dikat. Wow! Nag-imasan! Sige, da kayo langan tagmerienda. Panawan kayo pa ditoy. Inakaglangoy! Oy, Janet! Di ka pumanaw! Bay amon. Kaya't natangaikan iti gundaway nga agsarita. Ngam amok. Adi mo kaya't ti makisarsarita kanyak. Isu apanawan kan. Isto. Di na ka di uyawan. Iti anyaga po. Gaputadang nga ak. Arig na siya tinagaram kini Fredo. Nabainanak lang. Saan kang uyawan? Kansan akas ti panagawat ko. Iti naramid mo. Agayat ka unay kan kuana. Isungar aramidam ti amin. Tapno maayat na ka. Kasta ngamin ti agayat. Perla. Istong. Kas kanyak. Aramidak ti amin. Tapno masursuron na kang ayatan. Nagmayat ti angin dito'y igid ti baybay no kastoy arabiin. Wan, Perla. Ay ayatan na ka diya talaga, Istong. Wan. Ngam saan kang apuraan? Amang sumbat kanyak. Sige. Sursuruan ka nga ayatan. Ngamjak maikari no maaramid ko day ka. Kas iti nakunak. Nakasaganak nga aguray. Perla. Amhom ka diti mapaspasamak kada Fredo nga agasawa, anak kaw. Wan tatang. Kanayon da ka no nga agapa. Ay, kaasila ang di asawa na. Wan nga rod tatang. Aguray ka. Manun abulan tinapalabas. Apay, saan mo ka di pa asinong batan ni Estong? Saan pa'y tatang? Kat kanayon na kamat asarong karan. Kan kanayon kayo aromwar. Tatang. Ala, saan ka apilitan anak ko? Adalatakan ka dayta. Kinapudno na tatang. Planok asumbatan. Mayat anak ko. Maragsakan iti dayta nga imbagam. Tatalaga ang magusklak ni Estong aparakan ka. Saan kanto nga agbabawi kan kuana, anak ko? Agyaman na kati pa ng sumbat mo kanyak, Perla. Nakaragragsakak. Yes! Yahoo! Uy. Di ka agriyaw ang. Naragsakak lang amin, Perla. Agyaman ak unay. Nauray kumatlangan ti pa ng sumbat mo kanyak. Agyaman akmat. Taimpakitam ti kinapudno ti panagayat mo kanya. Istong. Malabsak day tabalay da Fredo. Kumusta nga tamot ti biag da nga agasawa? Damag ko na uyong kano iti asawa na. Awanan ka iti bain, Fredo! Nagbabawi ka, nagikalay sa ka! At dapat, di ba nagbabawi ka? Di pa lang amin ni Perla tinasawak. Yung apay pa lang amin asika. Ang sinatan! Irresponsable ka nga asawa! Di ang sinata! Sige, pumanaw ka dito balay. Panaw! Ay sus,
nagalasan. Darasag ti pumanaw dito eh. Ay, anyan. Naimbaglakit din tasan asyak ti kinayat ni Fredo. Naimbaglakit din. Kat saan ka nagbidot anang sungbat kinistong. Iso ti maikari ang para kanyak. Kat amok asa anak tong agladingit iti sidong na. Nagkalaysa kami kiniistong, Mr. Lonely, kat naragsak kami. Kat saan ka nagbidot ang nakiasawa ken kuana. Idinto tada Fredo, kanayon da nga agapa iti asawa na. Alakastan, kat agyaman ak unay. Tuy pagayam mo, Perla. Perla pagayam ko, agyaman ak iti daytoy apakasaritaam. Kablawan kayo nga agasawa, gaputa naragsak ti binangon nyo a pamilya. Ituloy yung arot ti agpinateg, ken agpakumbaba iti tunggal maysa. Iti kasta, kanayon ti ragsakyo. Ket sapay la kumamet kada Fredo ken ti asawa na, ta sumaya at ti panaglangenda nga agasawa. Bueno papagayam, ingkay nangigan ti panakay drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Perla adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.